Ram, arin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. Stay hydrated mga friends. Dapat talaga sa araw kaining panahon ta, permi kitang kargado nin tubig. Mainit ang panahon, medyo makahingal talaga pag nagpapara taga luwas-luwas, nagrabe ang init. Naday ka man lamang nin proteksyon, arog kan payong, kalo, kasi iba pang makakapagtaw sa indo nin lindong. Grabe ang init po mga friends. O ano naman niya si Joshua. Pag maoran, grabing oran. Pag mainit niya, grabing init. Nalilibong na sa nangyasay mo. Pero seriously speaking tabi mga friends, dapat talaga hydrated kita, permit tangani ng di kita ma-disquido. Hindi na araw kaining mainit talaga ang panahon. Summer na, maray pa so iba dyan, nakapag summer vacation na, nakapag swimming na, so iba nga ni, nagpaparahay na kansain ng mga sunburn. Pero kita, dahil pa kita nakakatana lamang ki beach swimming. Siguro sa mga masunod lamang na aldaw, maano man lamang kita, beach. Minsan baga mga friends, talagang okay na okay man, ang talagang nakapaglibang-libang kamang kan sa imong sadiri. Diba? Welcome na sa programang Aramon Nyato. Aldaw kitangon yan nin ano na ba yan yan? Uy, Miyerkules na pala. Pitsa gis na kan bulan kan Abril. Marabas talaga ang panahon. Alos kabangaan na naman kan. Oh, Abril, Mayo na nga ni pala. Mayo gis. Halos kabangaan na naman kan bulan kan Mayo. Sana nasa maray kamong kamugtakan mga friends, harayo sa kung ano man na mga kamatayan, kahilangan, sugabos na mga may namamati sa ngunya. Sana man lugod marahay na. Asin ilikay man kita sa kung ano pa man na mga katibaadan sa oral daw. Ang problema, dahil pagtambayan. Dahil pagtambayan niya ang problema. Palipason sa naman niya. Dahil pagparaisipon na maray. Relax lang kita. Relax lang. Dahil magpara konsumisyonin marhay. Ta sabi baga Quenald, ang siging kukonsumisyon, minagurang tulos. Enjoy life. Enjoy lang kita sa oral daw. Pag may oras na medyo bakante, magtagalibang-libang. Diba? Ano ang iba-ibang klase nin paglibang? Dakulon bagang paagi mga friends na kita makapaglibang-libang. Diba? Kung ikaw mahilig sa mga tanong, pwede kang magtagaguro gardening. Kung mahilig ka sa mga pagtatanom nin mga gulay-gulayon ngaya, pwede mo bagang itry sa laog kan na compound mo ang ano nga pod kay ni Kuya Nald. So nagtatanom lang baga sa mga paso, urban gardening, o sa mga paso lang sa palibot kan harong. Maski daiman ki masyadong dakulang space, pero nakakapagtanom. Tamang diskarte lang sa life, sabi ni Tita Winnie. Bueno, sa pangaran ni Sir Mar de la Cruz, sana regular din dong kaibahan sa programang Aramon. Kita mo na tabi mga friends ang mag-ireba-iba, sundo kitang alas 12 nin udto. And siguro sundo nga ni sa newscast, kita man na magka-ireribahan. Aga po mga friends, ang sa indong numero 1 friend, Joshua Bino. Ang friend na malalaoman, ang friend na masasandigan, ang friend na mapagkakatiwalaan, ang friend ng lahat. Diba? Hey little girl,
O bueno, sa mga nanay and tatay dyan, date na rikas-rikas kita sa pag-ipos kan pangudtuhan. 11:45 na naman pala. Maurulian na sa mga student. Pag uli ka yan, siyempre mahanap ki foods. On your window too. If you don't come out tonight, Pag arog kayo ning mainit ang panahon, ano daw ang masiram na pangudtuhan ko yan? till you do. Dari masaramon ngunyan ang langka na may bangot na kunyan, kasag. Kaya maski nga ni tinapasa na, laban na yan. Masiram nga, taglangkaan garungon yan eh. On the knock Ako lang kung nahiling na. Ka mga nakaaging aldaw, langka ang pigahanap ko sa mga karinderiya. on your window Pero bira ako makahiling. Pero ngunyan, when the nakulo ng gulay na langka, siguro season ng ngunyan ka mga langka. Yung masiram para sa kuya ngunyan na aldaw. out your name. Ikatabi, friend, ano ang masiram para sa imo? Ngunyan na mainit-init ang panahon. How like a lovesick call until you say you're gonna come out with me. Bueno! This ain't no Ako po si Joshua Bino. Pwede po kamong magpaabot kan sa indong komento. Makisabay sa tuyang oro-iristoryahan ngunyan na pagkaaga. Bukas na bukas. with you up Ang ano nga ya, Josh? Ang bukas? down here. Bukas na bukas po mga friends ang sa kuyang linya. Bring on your bell. Sa kuyang cellphone number 0966-537-2351. Out tonight 0966-537-2351. until you do. Aha. And syempre pwede ka mong mag-comment sa paagi kad sa tuyang official official Facebook page na DCGB News Online, no, di ba? Buksan ko sa Facebook ko, nagluwas kawat kang Phoenix Suns Boda Denver Nuggets. Counting sheep. Running score 40 Denver, Phoenix 28. There. Igwa pa nin 8 minutes kang second quarter. Medyo halaba na naman. Medyo dakol na naman ang lamang kang Denver. Tama mga tugang, say ng nindo, say ng pambato nindo. When the Pwede nindong i-text sa kuyang number or pwede man na i-comment duman sa kunyan sa tuyang official Facebook page sa DCGB News Online. Live na live sa programang Aramon Nyato. O, di ba? Good morning po dyan sa gabos na mga taga Primer Distrito kan Albay, lalo dyan sa Barangay Santo Domingo, on the knock sa pamilyang Balitian, dyan sa Barangay Lidong, your bell. sa Barangay Lidong. Window too. If you don't Good morning po dyan sa Barangay Lidong, Balitian family, nakatutok ko niya na aldaw. until you do. Basta ngaya ako, Golden State Warriors, sabi ni Ate Angel, ay wow, ano ka man pala, Dub Nation ka man pala. You'll say Ako, ano man ako, and how like ang idol ko talaga si Kevin Durant. out with me. Kung sa'yo nagduduman si Kevin Durant na team, iyo man ang iyo man ang pigsusuportahan kong team. Counting sheep. Kaya katangon niyan, Phoenix Suns kitangon niyan, Phoenix Suns. With you Pero ang hiling ko kaya na maglalaban sa championship, sa finals, Phoenix Suns Buda bring on your bell. Miami Heat. If you don't come out tonight, Sa ko man sana sa theory, sa hiling-hiling. Pero magabat man bagang laban kang Lakers Buda kwan. Lakers Buda Golden State Warriors. Nalalamang nga na ugaring ang GSW at Angel. 3-1 na bagang standing. Sana day ka mawarang kipag-asa. this ain't no time. Oy, bueno mga tugang, nag-atindir ka kasubago kan pagtiripon, press conference na ipinaapod kang How can I hold Philippine Statistics Authority o PSA Bicol Region. Sa panginot iyan ni Regional Director Madam Cynthia to Perdiz. out tonight? When Good morning po dyan sa mga taga PSA Bicol. do you do? Di ba? Nag-atindir kita kan press conference. May kinaaraman tabi yan mga friends sa inflation rate kan Bicol Region ngunya na bulan kan Abril. 'Di ba? Sabi ni Madam Perdiz medyo nagpadagos pa daa. So downtrend o so pagbaba kan inflation rate sa bilog na Bicol Region kan bulan kan Abril. Right, I'm gonna knock and ring and tap until Buminatak ini mga tugang sa 6.8%. call out your name. Wake up
6.8%. Ngunya na April 2023. Mas hababa ininin na diit na porsyento kumpara sa 7.1% na nairehistro kan na Bicol Region kan nakaaging March 2023 kang nakalipas na bulan. How can I hold you near with O at least sabi ni Madam Perdiz, kumbaga saro ining sinyales, ining padagos na downtrend kan sa tuyang inflation rate sa Bicol. Kumbaga iyo ang kunyan sarong sinyales na nagbubuhat na ang paditit ng nakakabuhat ang ekonomiya kan Bicol Region. Sabi ni Ate Angel Mostaza, maray na aga kay pading Rebs Sabaw kan PSA Bicol. Ay maray na pagagatabi sa imo Rebs, Sir Rebs kan PSA Bicol. hey little girl, this ain't no time. O kamong tabi mga friends, namati nindo so kumbaga downtrend na ini kan inflation. Kumusta ang mga pagsaod nindo, ang mga barakalon sa merkado? And me down here, I'm gonna Sabi, ang main source nin pagbaba na ini ka na inflation ngunya naman na bulan kan Abril is yung downtrend man sa inflation o pagbaba man sa pamresyuhan kang food and non-alcoholic beverages. Pagkaon dapo mga tugang buda so non-alcoholic na mga inomon, tubig, arga yan. Di ba? So at least lamang padiit-diit nagbuburo barato na ang mga barakalon ta. tap on. Although medyo mating-mati man giraray ang gabat kan mga presyo. Pero at least bako naarog kan mga tuminalikod na bulan na talagang magabato ng presyo. Halos makakaluho kibulsa. Halos mahiling mo pa sa ng presyo, mapapaluha ka na. So at least ngunyan susug sa assessment monitoring kang PSA Bicol, igwa na ki nagbababa sa mga presyo kan mga basic commodities. Lalo na ining food and non-alcoholic beverages. Iyo yan so main source or sa main contributor kan pag downtrend na ini kan inflation sa Bicol ngunya na bulan kan Abril 2023. And me down. Ikaduwang source or contributor sa habang inflation rate Tap on is iyo man itong pagbaba sa lado kan transportation. tonight when the moon is bright. I'm gonna knock and ring it. Namatiin do mga tugang, nagbarato man ang gadbaso pamasahe, pero inda sana. Pero ang sure kitang medyo nagbababa ang presyo, inibagang so petroleum products. Ayun, iyo kaya ang saro sa nakaapekto sa lado kan transport sa mga pamresyuhan dyan. Itong kunyan baga petroleum products na pigkakarga ka mga bihikulos kan mga nakaagi bagang mga simana medyo nagkaigumananggad ki mga rollback maski pa diit so at least medyo nakaapekto ito sa sa pagbaba kan inflation kan Bicol ngunya na bulan kan Abril. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. And pangtulo itong housing, water, electricity, gas and other fuels. Tama ba? Namatiin nindo mga friends. Gonna Na feel nindo yan na sabing pagbaba sa tap on. sa inflation kan na housing, water, electricity, gas and other fuels. Sa electricity siguro pwede mananggad ko yan I'm gonna Tagari nagbaba mananggad ko yan so mga bill kan na kuryente. Medyo nagbaba so barakal kan kuryente. your name. Di ko lang masiguro kung gura no na ampere kilowatts ngunyan kang kuryente. I'm gonna Gura no na kuyenal sa iling mo dyan sa arong nindo. Di ko lang ma-estimate. Bako man kaya ako nagbabayad kan bill sa arong. Nagkatao man sa nakitikip ang bayad. leap Pero bako man ako si mismong nagbabayad talaga. counting sheep. How can I hold Pero at least yan, hoping na magpadagos yan na downtrend kan na inflation rate tigdi man sa Bicol region. Ta at least lamang makasurug-surug na, makagian-gian na lamang sa mga Bicolano, sa mga pamilya. gonna knock and ring and tap until you do. Di ba? Makasurug-surug na lamang dahil na masyado masakitan sa mga Bicolanong pamilya. Madipisil talaga ang pagbuhay-buhay ngunya. Although sabi nga ni kang PSA Bicol, sabi ni Madam Perdiz, day man sinda maka-project kung ano ang magiging dalagan kan ekonomiya sa masunod na bulan o sa mga masunod pang bulan. So leap
Pero at least medyo good news naman ngayon nagkakapirang bulan ng magkakasunodan ngayon na 2023. Talagang pababa ang trend kang inflation rate. So sana nga magtuloy-tuloy ini hanggang sa maabot ta so ideal inflation rate Tap on your window. na 2% hanggang 4%. Pinag-explain ba sa bago ni Sir Pio? Iyan na ang inflation rate kaya mga toga, iyo iyan so kumbaga dalagan kan barakala. Halimbawa sa basket of goods na pigbabakal mo sa Oroalda. So pamersyuhan ka yan, kumusta nga yan? Gura no? Diba? Buda, saro pa sa pinag-uurunan pag nababanggit ang inflation rate, iyo itong purchasing power of the peso. Anong ining purchasing power of the peso? Iyo ini so explain ta mga tuga in layman's term. Halimbawa nga igwa kanin na sanggatos pesos. And sa sanggatos pesos, makabakal ka ki sanggatos pidaso man niyang tinapay, halimbawa. Until you say, Ang purchasing power kang peso mo niyan sa Bicol is 0.80. this ain't no time to Sa kada sanggatos pesos mo, nasa 80 pesos na ang pwede mong mabakal. Ang explanation kan mga tugang, halimbawa ngaya dati, ang 100 pesos mo, makabakal ka ki sanggatos pidasong tinapay. on your door. Ngunyan, ang mababakal mo sa sanggatos pesos mo is 80 pidaso na sanang tinapay. If you don't come out tonight, Arog ka ang kumbaga explanation ka yan. knocking, ringing, tapping till you do. Di ba? Kung ikumpara mo ngayon, same amount na 100 pesos, dati nabakal mo 100 pidaso na tinapay. Pero ngunyan is ang mababakal mo duman sa 100 pesos is 80 pidaso na tinapay na sana. Iyan ang ibig sabihin kan purchasing power of peso na 0.80 ngunya na bulan kan Abril. Counting sheep, Susug iyan sa record kang PSA Bicol. yeah, with you up there. Medyo magabat-gabat mga tugang, pero hoping ani kita na sa mga masunod lamang na bulan is magray-ray pa, mas makabuat-buat pa ang ekonomiya kan Bicol region. Ngunyan baga kunya na talaga nagbo-boost naman. Mahihiling taman ng efforts kan mga local government, mga local government units na matabangan na ma-boost ang ekonomiya kang sa tuyang rehiyon. Ring until you do. Pinadapa baga kita ka nakaaging kasagsagan kan pandemya. 2 taon kita ka itong lubog. 2 taon kitang lubog. In fact, ang mga local government units nga ngunyan kuya na, ang mga budget ninda ngunyan na taon is bawas iyan. Tonight, what Gabos na local government units na bawasan ang budget ngunyan na taon. do you do? Dahil nga na iyan sa tundag kan pandemya. Call out Sabi ni Sir Jonar Dichoso, town. Kevin Durant versus LeBron James sa West Finals yan. And Jimmy Butler versus Embiid sa East Finals. Malabo na GSW may Angel Mustasa. Bawi na lang tayo next season. Let's count kisses instead of counting Giri yung mananggad iyan na magralaban-laban mananggad tabi bossing Jonar. near. With you up there. Abay na tabi mga friends, takol kitang pag-aurirestoryaan pa sa masunod na kabtang kaining programa. Taod-taod baka makaulay ta ang Legazpi City Police Station. May kinaaraman dyan sa nangyari po baga mga tugang nasulo kasuwago dyan sa Albay District. Do you do? Okay, so para mientras mo na kitang mapahingalo nindit na minutos, tanganin ng ilaugtaan mga obligasyon. Kuya Nalda, pasok. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Pagbibili ng gamot, yung kilala mo na at kilala ka. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab
Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Catriona Gray, do you believe sa 1250 SRP, sulit ang Myra E? I believe that for only $12.50 every day, with proper diet and exercise, Myra E works from inside. Helps give me a healthy glow outside na kitang-kita. For only $12.50, mas confident ka na to face the world. I can't believe it! Sulit no? Try na! D-alpha tocopherol vitamin E is the generic name of Myra E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. The provincial government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, Chairman of the Executive Committee, Co-Chairman Board Member Melissa Abadesa, the Sangguniang Panlalawigan ng Albay, and the Magayon Festival Executive Committee present Magayon Festival 2023, May 8 to 21, with nightly raklakan beer and food plaza all month long at the Legazpi City Old Airport, Magayon Photo Exhibit and DTI Special Setup from May 8 to 21, and Agri Fiesta 4th Agri Expo from May 3 to May 5. May 6, Basketball Tournament, Tennis Tournament Elimination Round, May 7, Tennis Tournament Elimination Round, May 8, Misa sa Magayon Thanksgiving Mass, Magayon Drum and Lyre Corps, Official Declaration of Magayon Festival 2023, Silyab sa Magayon Fireworks Display, Konsyerto sa Magayon Opening Concert featuring Gigi Delana, Magayon Festival Opening Live Band Concert, May 9, Philippines Acrobatic Show, Hataw at Galaw sa Magayon Semifinals, May 10, LGU Cultural Night Pulangi, AUL Night, May 11, Magayon Job Fair, SebBiz Awardees Tour of Albay, LGU Cultural Night Boracay, Magayon Band Fest, May 12, Magayon Job Fair, SebBiz Awardees Tour of Albay, UFCC Mixed Martial Arts sa Magayon, Metro Manila versus Bicol Region, Jazz Mix Summer Dance Concert and JMX Modeling Runway Show, Konsyerto sa Magayon featuring Bandang Lapis, May 13, Magayon Fun Bike, Magayon Chess Tournament, Artists Creative Industry Forum, Magayon Football Cup, First Governor Grex Lagman Golf Tournament, Magayon Beach Volleyball Open Tournament, Magayon Cockpit Derby, Magayon Dance Sport Workshop, Daragang Magayon Pageant Livelihood Visit, Anigaiden 11 Cosplay Empire, Daragang Magayon Pageant Rehearsal, Serenata Brass Band Festival, Majorette and Military Parade Competition, First National Magayon Festival Dance Sport Rehearsals, May 14, Magayon Chess Tournament, Magayon Football Cup, Magayon Beach Volleyball Open Tournament, First National Magayon Festival Dance Sport Competition, Anigaiden 11 Cosplay Empire, Retro Music Festival, Magayon Festival 2023, presented by San Miguel Brewery Corporation in cooperation with Converge, PhilHealth, Gubat St. Anthony Cooperative, LCC Mall, also brought to you by SM City Legazpi, Proxy by The Oriental, The Marison Hotel, Pander, Eastern Communications, brought to you in part by Bicol Petroleum Gas Station, Ayala Malls, Mayon Albay Pet Care, and Farm Play. Hello ka-Jims! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man.
symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 11:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipigbubusol ni Senador Jinggoy Estrada ang automatic refund sa mga subscribers kan mga telecommunication companies as in Internet Service Providers o ISPs na nakaka-eksperyensya nin palpak na serbisyo na maabot sa 24 oras o sobra pa sa laog din sarong bulan. Nakapalaman ini sa ipigbubusol na kan Senador na Senate Bill 2074 o ang Refund for Internet and Telecommunication Service Outages and Disruption Act. Papaamyandaran kan propestong lay ang Republic Act 7925 o ang Public Telecommunication Policy of the Philippines kung saan isisingit digdi ang probensyon o probesyon para sa refund credit para sa mga customers sa ka-eksperyensya nin service disruption. Sa ilaram kan propesto, ipabugtakanin mekanismo ang mga telcos o ISPs para automatikong i-refund o kabawasan sa singil sa serbisyo sa parehong postpaid as in prepaid subscribers sa kada pagkapendyente kan serbisyo. Paliwanag ni Estrada na dapat magkaigwan ng refund lalo na kung dai kamugtakan o kung dainin kamugtakan ng serbisyo sa maabot na 24 oras lalo pa ang mga telcos makaskas na makapagputol ng serbisyo kapag dai nakabayad ang customer sa bill sa pinagtalaan na due date. Yan ang pangalan sa 11 Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep. Mabilis. Magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte. Ginebra San Miguel. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw, Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Oy, kumusta ang buhay? Kaya pa ba? Kaya pa ba mga friends? Kayang-kaya pa ngaya Kuya Josh? Di ngayang problema. Laban lang ng laban, push lang ng push everyday, pray until something happens. Dapat, ano lang ngaya kita, happy. Di masyadong makakidit ni Marhay. Oy, bueno po mga friends, iringat-ingat po kita taarog kay ning grabe ang init kan panahon. Arog kay ning mainit ang panahon, syempre prone sa mga fire incidents sa mga sulo. Diba? Kasi bago nga may nasulo naman dyan na establishment sa Albay District. Ang laog pala katukoy puro mga basura.
na madali ko manayap ang sulo, pero sabi nga ni Kasubago kan ligas BFP na apula man tulos. Na marikas man na nakapag-respond sa mga personnel scan na Bureau of Fire Protection. Kaya dahil man tulos, kumbaga nalikayan na makadanyer pa ito sa ibang mga kuan, sa ibang mga pagrugaring harni duman sa lugar. Pero iwas-iwas po kita mga tugang, iringat-ingat kita sa satuyang mga households. Pag-araw kayo ning mainit talagang panahon, prone kita sa mga sulo. I-check nin maraan sa indong mga appliances. Pero balonta daw na maaraman ang detalles, initial findings kan Bureau of Fire Legazpi duman sa nangyaring sulo na ito Kasubago duman sa Albay District. Boda maaraman ta lamang tagari pun baga mga tugang ka mga tumanalikod na kunya na simana. Mga tunalikod na bola. Halos sunod-sunod kita sa mga nangyaring sulo digi sa syudad kan Legazpi. Kumusta ta lamang an sitwasyon ta ngunya na bulan kan Mayo. Diba? Ta sabi nga ni ang pag-iwas nga sa sunog bako sa na dapat during Fire Prevention Month bulan kan Marso kundi dapat oral daw. Mga tugang na kontakta so bagong tukaw dyan na Legazpi City Fire Marshal na nakahurong ko ini kuya na pugion palan ini si sir. Ay mga friends, nasa linya na po si Chief Inspector Mark Alan Consuegra and City Fire Marshal kan Syudad kan Legazpi. Sir, good morning po. Dakulon ang nagasabi sa ko. May tsurahon niya subagong chief ngaya kan Bureau of Fire Legazpi. Maray na agad, sir. Salamat, sir, sa compliment sabi. Bako man sa nayan hali sa kuya. Hali pa sa iba? Anyway, tabi, sir, makibalita lamang po kami kan naging dalagan ko niyan kan investigasyon nindo. Buda, so nahiling nindong mga bagay-bagay. Duman sa nangyaring sulo po baga sa Albay District. Go ahead po, sir. Opo. So, ini po, sir, so tawag sa Tuya Kasubago dito. Maray na aga po sa gabos na nagdadawag sa programa mo, Sir Joshua Bino, sa Aramon Nyato na programa mo po. So, ngunyan po, ining Kasulo Kasubago, iyo po ini so tigapot ng rapid fire. So, mga basura po ining nagkasurulo duman sa abandonadong harong. So, ngunyan, dahil po sa sobrang init talaga kang panahon, may tigapot po kitang spontaneous combustion. Sobrang init kan panahon, kumbaga ang mga light materials na mga arkan, mga basura, madali po talaga yan masulota. Maski nga po kitang tao na mamatitaan sobrang init, alas 6 pa lang ning aga, grabe na ang init kan panahon. Nagbabago po ang satuyang klima. Opo. So, Kasubago po, naitawag yan, alas 8:43 ning aga, as in, ang satuyang responding team, yung Engine 6, nayaon po dyan sa substation 2 o dito po sa may Albay District. So, pinasunod ko din po. So, inungyaon sa tuya sa Dapdap. So, Engine 1. So, pag-abot po doon, para fight din sinda. Pero madali umalang po na apoy na palsok po ba. Na fire out agad ng 8:54 pa lang po, sir. 8:54. Di perang minutes man lang po pala. Madali man sana po. So, pero nabanggit mo, sir Kasubago, dawa palang ki halimbawa may mga tambak nin mga basura. Dawa ki magsabrik dyan. Pero sa sobrang init kan panahon, pwede itong magkalayo po pala. Yes po, sir. Yes po, sir. Iyo po, sir. Iba po yan. Araw po talaga nangyayari kan pag sobrang init po talaga ang panahon. Maski nga po baga yan sa mga forest fire tabaga po, sa mga dried leaves, madali po yan. Pero araw man lang kung kayan ang nangyayari kaya yan dyan. Kasi mga papel, so spontaneous na combustion, yung sasabi na ignition po yan ng organic matter na without apparent cause. So, it's through the heat generated by rapid oxidation. So, yun po ang term kaya yan dyan. So, dipisil po pala, sir, na araw kayo ning mainit ang panahon, dipisil na magpara tambak-tambak kita kay mga basura na madali magkalayo. Opo, sir. Opo.
Pero kumusta sir sitwasyon sa lugar? Dahil man po kinadamay na mga pagtaraning pa po ano? Wala man po sir. Wala man po sir so pa. Dahil man po. Naapula man po tulos. Dahil man Maringanin po kaya naitawag po tulos agad dito sa istasyon. dahil man sir dumang kitawo tabi sa lugar. Dahil man po sir. Abandonado nga po. Wala man po. So, Ayun. unyan sir, ang nagtawag po dito sa istasyon, itong sa umi man na pag-iriba na taga dyan man sa malapit sa may Albay District. So, nagtawag siya dito sa istasyon na may ano nga digdi, may rubbish fire. So, nag-respond din na sa tropa po doon. Alright. Di sir tabi good news iyan na at least dahil man kumininayap nin todo na apulaman tulos. Pero sa record po nindo sir, pampira na pong insidente nin sulo ining na record digdi sa syudad kan Legazpi. Ngunyan sa nang 2023. As of 2023 po, ini po, pangkunya na po ini sir, pang 24. Okay po. 24 na po ini sir. So pang 24 na po ining kasulo digdi po sa syudad ng Legazpi na nangyari po ini. So as of today po, unyan kaiba so unyan. Ikumpara tabi sir kung igwa ka tanin data nakapot dyan, kumpara kang data man last year. Ano po ini sir na sitwasyon tagari naglangkaw nga ang mga kaso ning kasulo? Ano po ang sitwasyon? So sa last year kasi sir, so sa 2022 pa po baga versus 2023, kan 2022 na sir, igwa kitang total of 32 fire incidents na nangyari sa digdi sa City of Legazpi. So 24 of which are structural fires, so sa mga harong, residential, mercantil, business, yan po. So duman naman po sa non-structural, may 8 man din po kita. So vehicular fire incidents, so nasusulok po pag ang mga apo dyan, lunadan, grass fire po, yan. So sa poste, kuprahan, yan po ang mga data na yaon po digdi o sa tuyang yan, sa tuyang istasyon na mga fire incidents po kang taong 2022. So, ngunyan pong 2023, sir, ito po kita ng 24 from January 1, 2023 as of this today, May 9, 2023, ito po kitang 24, a total of 24 fire incidents po. So, sa Hilingta po, medyo mataas siya kasi di pa po tapos ang taon. May panganit po dito sa Kabangaan, sir. Pero sa mga resulta po sir kansayndong mga investigasyon, ano talaga sa pinaka kausa nin mga nangyaring kaso digi po sa syudad? Ano po iyan sir sa 2022 po sir or sa digdi sa mga ano po? In general po sir, halimbawa ining mga na-record ta mga kasulo, ano po so kumbaga may nahiling dong problem? Opo. Ini po sa 2022 mostly po sa mga electrical connections, yan po. Open flame po due to torch, so mga gasira, arugayang, kandila, yan. So mga upos kan sigarilyo na napabayaan, kinanagkalat ang kalayo, electrical appliances po, so mga nakasaraksak lang na dahil pudyaan isinaraksak na lang talaga na dahil tigtatanggal lamang, yan, ining mga unattended cooking na pabayaan na pagluluto. So yan po ang mga kunyan, mga kausa. So ngayon naman po, digdi sa tuya, so sa 2023, ang pinakahalangkaw po, digdi, base po digdi sa record, sa muyang opisina, electrical connections na naman po, so sa tuyang papudya, number 1 na kausa. Yan po, sir. So, unattended cooking, yan po. So, sa kandila naman po, and then, ining mga sa rubbish fire, sa mga basura po, yan. Short circuit, yan po ang mga, mga data pa po na yaon digdi, sir. Yes, sir, may nagapot po digdi sa Muya. Pwede po ngayon, Sir Josh, mahapot kay Sir kung ano sa mga hotline numbers kan mga substation. Tadakol bakit Sir ki substation? Ikaw dyan sa Peñaranda, sa Old Albay, Buda, sa Taysan. Baka ikaw ka po dyan, Sir, ki kapot. Please go ahead po. Tangan madangog kang mga paradangog ta. Okay po. So, digdi po, Sir, sa satuyang sa satuyang tawag dyan, Legazpi City Fire Station, igwa po kita digdining contact numbers. So, uni po ang satuyang contact numbers, paki-save na lang po sa mga paradang sa satuyang DCTV, sa DCGB program. Ini pong 0919-9925-484.
Tapos ini pong saro 0917-185-9984. So duman po sa tuyang Legazpi City Fire Substation 1, di po yan sa Peñaranda. Ang number po 0997-611-0215. At hindi di po sa tuyang Fire Substation 2, so di po sa Albay District, ining 0926-034-3901. So, iyo po ito, sir. Alright. So sa Taysan po, sir, tigo bakit ang bago dyan na substation? Operational po ito, no? Iyo po, sir, iyo po. Sa Taysan po, operational naman po ito, sir. Ang sa tuyang tawag diyan, fire station naman po. Alright. Di, Sir Palantabi, ang Bureau of Fire Protection baga, narunduman ko dati, kung kita ni Special Rescue Force, apwera po ba, sir, sa Kasulo, pwede ba sa indo mag-contact in case of iba pang mga emergencies nga halimbawa? Sa Special Rescue Force na po, iyo po ini sa mga sa rescue po, Arugayan. Halimbawa, mga road crash accidents nga sa Tinampo, Yes. Arugayan. Yes po, sir. Yes po. Igo po kita, may yun, hindi po sa BFP, igo po kitang po dyan, sir. Igo po kitang emergency medical services. Ang sa yung istasyon po, may ambulance din po na nagre-responde kung sakali may mga road accidents. Kung halimbawa, araw po kaya na so grabe talaga, kaya kung extricate kang victim, kung mga na-disgrasya, yun po sa yung SRF po or yung Special Rescue Force. Alright, so malinaw naman po pala, sir. Tanadangog kang mga parantabay, tapos pigtao mong cellphone number. Sir, ma-redial ako, sir, ini kaya na mga tugang na prepaid call baga. Kunyan lang ini, 12 minutes lang kaya. Pag 12 minutes nang nahiling kung 12 minutes na, madali nang maputol. Iputol ko na. Tanganing diretso ang diskusyon kaysa maputol ka sa katahawan kang na hororon, masupog man, di ba? Sir, naputol kita. Pinutol ko talaga, sir. Tayo di ba kayang prepaid call? Ano sa na ini? 12 minutes? 12 minutes. Iyo po, sir. 12 Kaya, minutes lang talaga, sir. nag-redial na lang ako. Sir Palantabi, dakulang bagay-bagangon yan maka-raise kita nin na awareness lalo na iwas sunog baga na na mga activities, mga seminars. Nag-accept ba, sir, ang Bureau of Fire kung halimbawa igwanin barangay, igwanin na eskwelahan na mag-invite po sa indo na magtaonin mga talks? Yes po, sir. Bali po ang para sa mga fire prevention program po, kaya igwa kaming mga po dyan, nagtutok kami sa mga eskwelahan, pag may letter request po sinda di sa Muya, so or kayo mga private business establishments, schools. So nagkakandak po kita sa indang ning fire safety seminars and drills po. So kung anong pwedeng dibuhunin o ano ang initial action nila in case magkaigwa ng kasulo. Paano ta po yan, sir, madadarangi halimbawa sa mga buro barangay? Ma-request lang po ba dyan sa estasyon nindo? Ano po ang proseso, sir? Yes po, sir. Ma-request lang po sila sa mga estasyon po. So, actually po, sir, ang Bureau of Fire Protection, igo po kitang programa, presenting niya. So, tigapod na uplan ligtas na pamayanan. So, ining uplan ligtas na pamayanan po, this is an approach binibigyan balangkas nito ang mga barangay. Hindi po baga so dati pig-apod ng barangay ugnayan. So, ngunyan, nagtitrain kami sa bawat barangay, kaining mga community fire auxiliary groups, na kung saan, pigtitrain ta sinda using our resources sa BFP, and then so sa mga bucket relay, ano ang mga ibuhon ninda para maiwasan ang kasulo, or kasi sinda po kaya ang parang inot na ma-responde kung sakali ngaya may kasulo sa barangay. Ano ba, nagtawag na po So kami po, madumana po kami. And then, ano po so initial action para mamitigate na po so kalayo na dahil na nakula. Opo. So bali, kumbaga sabi nga po, kasubago, sir, ang fire safety or ang mga kasulo, kumbaga bako man lang kami ang dapat na kumbaga kami ang implementing authority, but then again, we need the help of the people, of the community, to parang maiwasan ta ang mga kasulo po.
Tama yan, sir. Naramduman ko kayo ito. Dyan sa barangay Baybay, may nangyari dyan, sir, na sulo. Iistorya ko sa imo. May nangyari dyan na sulo. Dyan po baga sa barangay Baybay. Ang harong po baga dyan, siyempre, taraning-taning po baga, di sa syudad. Taraning-taning. Ngunyan, kang may nagkalayo po dyan na saro, magayon nun sunaging response kan mga pagtaraning na harong. Nagbakit releasin da, bayanihan, mabuyo man na makaabot so Bureau of Personnels, na ano na sukalayo na tapos na. Yung kagayunan, sir, kasi kumbaga talaga ano initial na gigibuhon kang tao kapag arog kaya na mahalat ka pang kumbaga ang iba kaya, sir, sa totoo lang minsan nagbi-video instead of calling us nagbi-video pa or kaya so iba ga, sir. So ang ano lang kaiyan is kumbaga tarabang-tabang kita itawag sa mo kung halimbawa may kasulo ta kami po ma-respond. So, kami po dito sa BFP, sabi ko nga po, handa man kaming mag-aputyaan, mag-responde sa anong man mga kasulo, sa anong man mga sakuna. Yan po ang BFP. Alright. Sir Palantabi, mahapot ko man. Ikaw baga, bago kang designar dyan na, kunyan, na fire marshal, di ba? Fire marshal. Ano, sir, so mga nabarit ako magkasali kang Ligaw, magayon man sunagin dalagan kan na fire station duman sa Ligaw. Ano po, sir, so kumbaga dadarahon mo man ng mga proyekto, programa di sa syudad kan Legazpi sa pagtuko mo po bilang City Fire Marshal kan Legazpi? Opo. So ngunyan, sir, ang sa ko yung mga programa dito, sir. So i-continue ta po so mga programang pinapa-implement ka sa tuyang Bureau of Fire Protection. Number 1, sir, sa tuyang intensification ng fire safety inspection sa gabos po ng establishmento. Yan po. So kasi po siyempre Legazpi City is kumbaga dakulang syudad and then dakol ang mga naka-star, dakol din ang mga business establishments na namumukla itiyo sa Legazpi City. So we will intensify the fire safety inspection sa mga business establishments as well as ito sa tuyang Upland Ligtas na pamayanan, sir. So saro dyan, sir, sa Upland Ligtas na pamayanan na nagsasabi ko po itong house-to-house survey in which malibot po ang sa tuyang mga bombero sa pamayanan, sa bawat harong, sa may mga designated barangay po sinda na magkakandak ng tawag dyan, house-to-house survey. So kaputon kung pira ngayaang garo kami sa tagas sir. So duduman sa bawat harong nagapot kung pira ang naka-star dyan, ano ngaya ang mga pwedeng may mga checklist po yan, sir. O hindi po ngaya ano ngaya ang gigibuhon nindo kapag kung sakali ngaya may kasulo or ano ngaya ang mga preventive measures para maiwasan ang sulo. The best yan, sir, at least nadadarata, nasusurod ta sa mga harong-harong talaga sa mga buro-barangay po, no? Kasi po, di ba, ang ano ta is the smallest unit of the community is the family. Yes. So, duman kita mapukon sa sa mga harong. Kasi, mostly, baga proseso na sabi ko sa imo, so sa 2022 tang kasulo is pinakaitaas duman sa residential. Mga residential po. So, iyo po ito, sir, ang sa kuya mga programa pa po. And then, so, maano din ako din, pataro-taro din po ako manungod sa mga fire safety tips po para maiwasan ang mga kasuloy. Yes, go ahead po, sir. Tayo ng sa pinag-harla talaga buda. Kay po antang matauanin doon para duman sa mga nagadarangog sa saindang mga harong-harong. Go ahead, sir. Opo. Okay, sir. So, number 1 po, gumamit po kita kin mga dekalidad na saksakan, buda mga wire, kasi ini po, di bali nang magbakal kita so medyo mahal-mahal, kaysa mabakal kita duman sa babaratuhon na maglilid sa tuya ng, kumbaga, danger sa buhay ka. So, mga dekalidad na saksakan, buda wire. So, siguraduhin ta din na walang sira ang sa tuyang mga wire. So, pag taga-check ta po sa tuyang mga harong, ang iba po kan baga minsan, sir, ngat-ngat kang kino, kayan, nararaot. So, number 3 po, iwasan ta po ang pag-overload kang saksakan. So, tiga-abot ta pala po, sir, na octopus connection. Yes. So, nagsaksakan ngayon sa sarong saksakan, igwa kayo naman sa sarong saksakan, nagsaksakan naman, sinaksakan mo naman otro. So, araw kayan, sir. Kumbaga, nararaot po, kumbaga, ikikaya kang load kan sarong saksakan. Opo. So, ini po, number 4, tanggalon ta po ang gabos na nakasaksak
na mga appliances kung dahil pigagamit. Kasi although dahil po pigagamit, nag-iinit, nagkonsumo man po girawa yan ng kuryente at saka nag-iinit man po girawa yan kasi nakasaksak po siya. Opo. So, number 5 po, bantayan ta po ang mga tigluluto ta, mga tigluluto ta sa po yung mga karungan. Dapat iwasan ta itong sa mga tigpabayaan ta ang mga tigluluto ta. Sarap man yan sa kausa na masulo ang sa tuyang mga pinaghirap-hirapan. Sabi nga ni Baga Sir, mas maraming ngayang manakawang ka, pero di ka lang masuluan ta. Abo ang ulian mo. O, sa araw nito, abo. Way back ang mga na-experience ko sa Manila, talagang Dracula ang tira mo katulo. So, number 6 po, patayin ang gas pagkatapos magluto. Ito bagang sa po yung mga tangke, sir. Yes. Kapag tapos na po kita magluto, kung pwede po i-off ta ang valve kang sa tuyang tangke. Okay? Tapos ugali unta po na i-check ang tangke ng ating mga gasol. Minsan ang iba po kaiyan, kung mabakal kita, dapat ito so may mga, kung pwede nga, so although may mga mura man na branded, pero kung pwede, dumag kita sa mga tawag dyan, mga marayray na klase. Yes. Difficile po baga sir i-compromise ang safety ng tao. Opo. So ito, number 7 po, sir. Pagtagapahingalo tama lang sa tuyang mga appliances kung nagamit mo. Kasi sir, baga sobrang init. So, ang tendency kang tao, ang gigibuhon, mabukas kang aircon, mabukas kang electric fan, mabukas kang kung ano mga gamit na pampalipot kang sarong harong or sa kwarto ngayarog kayan. So pagpahingahin din natin po sila ng konting oras kasi nag-iirinit man masyado yan. Saka nararaot man pag sige-sige ang gamit. Yes. Okay po. So number 8 po, irayo ta po ini mga posporo sa mga aki kasi ini mga aki, siyempre mga aki po yan, mga makakaraw yan. So and then ipaliwanag ta sa inda na ining sa tuyang kapudyaan, ining ang fire safety dapat kumbaga sa harong pa lang tigtuturo din yan. Kasi mas magayon na ang aki nakakaaram kan mga manungod sa arkan sa fire safety, ano nga ang gagawin mo kung ika nga ay na dilaan nga kiapoy, so stop, drop, and roll. So mostly yan sir ang approach me na pigtuturo sa mga estudyante sa elementary, even sa high school. So iyo po ituturo ni. So number 9 po, patayin din ang mga kandila bago magkaturo, bago matulog. Yun. So, sarap pa yan sa kausa na ako dyan, na sa to yung mga kasulo, kanisa na po bayaan ang kandila, natumba ngaya, o kuman na nagpoon, natumba, na ano ang suportina, yun na nagpoon naman. And then, number 10, siguro doon ta po, nagwa kitang at least fire extinguisher sa laog kang harong. So, ano ta po, para, kumbaga, nagwa kitang, what we call that, nagwa kitang first aid firefighting appliance na magagamit in case magkaigwan ng kasulo. So, iyo po ito, sir, sa mga, para sa mga listeners na po yan sa DCGB. Sana po na naintindihan po ninyo sa po yung sinabi na 10 safety tips para makaiwas po dito sa kasulo. Yes, clear na clear man po, sir. Thank you very much po, tabi Sir Mark Alan Consuegra sa imong oras ngunyan tanganin ng makapagtaw kitanin na impormasyon sa mga paradangog tangon yan aldaw. Yes po, sir. Salamat din po, sir. Alright, so mga tugang, ang bagong City Fair Marshal kan Syudad kan Legazpi, Chief Inspector Mark Alan Consuegra. Alright, ang oras ta alas 11:33. An oras hatod sa Indukang Aluminum Hydroxide Magnesium Hydroxide Simeticon Kremel S. Hyperbilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Ginebra San Miguel, iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep,
Mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, chlorpheniramine maleate, paracetamol, Neosep Forte. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Paraiso Beer, a taste of paraiso. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghiranyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa indong makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang, maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises.
Healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay imulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah, do it na yan. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay Healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Para sa Healthy Pilipinas. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. Ano na, baby boy? Your door, Day pa kita mapangudto. wake up the town, you'll see. Halat man law ngaya, baby girl. Tapuson to sana mo nang ining Aramon Yato. Ta masupog man nga kay Kuya Nems Flora, ba't tingi minaabot pa sana? Buhi ang tanatulos ang radyo. Wait lang, baby girl. Okay. Welcome back mga friends sa programang Aramon Yato. Ini ani katalong kabtangkan sa tuyang programa. Ako mangglaran sa indong kaiba. Nagsalita na ang kapartner ta dyan sa technical department at sa bago si Kuya Ronald. Ang kaibatan ng niyan si Kuya Nems Flora, King of Fiesta dyan sa Daraga Albay. Noron yan, Kuya Nems ang fiesta sa Sagpon? September pa. Pangyari ka ni Ate Angel. Halo yung panghalaton ta. Gari, namundo ako sa bareta mong an, Kuya Nems. Oy boy na mga friends, luway-luway sana sa paghungit kan sa indong pangudto ha. Luway-luway sana. Day makakaskas kan paghungit. Luway-luway sana ngaya. Good morning sa gabos na mga nakaantabay dyan sa San Jose Community College kung saan nagtatrabaho ang sakuyang ina. Good morning po sa imo dyan, Mother Dear, Miss Albino, and sa imong mga workmates. Uy, good morning pala sa mga taga Maroroy, Daraga, Albay. Diba? Dyan kaya ako Kuya Nems nag-stay ngunyan. Dyan sa Barangay Maroroy. Buro dyan sa Barangay Kulyat. Kay Kapitan Luis Espejo, maray na tawag sa imo Kapitan, and sa gabos na mga paradangog kan Barangay Kulyat. Diyan pa lang talaga sa Barangay Kulyat, Kuya Nems, mga makusugon ang patanog kan radyo. Kung halimbawa bagong matangay halimbawa, dawa day mo na i-on ang sadiri mong radyo ta maradawag muna sa kapitbahay. Good morning man po pala kay RD Gimo Molina kan MGB Region 5. Kumusta na do ba ang quarry operation dyan, Kuya Nems, sa Ginubatan? Pero na-stress akong maray ka mga bareta ni Kuya Jimmy. Grabe ang operasyon kan quarry. Day napupundo ang day na waran ki mga kwan, ki mga nahihiling na mga violation ang mga mga legislador dyan sa Ginubatan. Maray man yan tabi Kuya Nems, at least aktibo ang mga legislators na dyan sa Ginubatan na mariparo talaga ang kunyaninda, ang palibot, ang saindang mga resources. Very good iyan na nagtutumar action sinda sa mga nahiling nindang problema. Taday man pwedeng pakaabusuho na sana kaya permi man iyan. Diba? Di kita masyado makaabuso nin maray sa mga natural resources tata igwaayanin pa daw sang balik panigurado. Uy, maray na pagkaagatabi sa imo Sir King Reginaldo ang hari. Maray na pagka udto tabi sa imo Sir King dyan sa Bunker Hills.
Maray na og tumigo watching from Bangkirohan. Gari ini si Kuya King, masiramon ang duyan-duyan kay ni habang nagdadangog, nagbumonitor sa radyo DCGB. Gari dyan masiramon magtambay sa lugar ni Kuya King sa medyo bulod-bulod na baga Kuya Names. Ta kunyan, mapreskuhon talaga ang paros. Si Sir Martabi, Sir King, medyo dai pa okay ang niya, ang boses. Pero baka sa aga magbalik na tabi ito si Sir Mar, si News Director Mar. Ta pinagpapahingaloan niya pa ang boses niya sa kunyo niya. Ta minsan baga iyo man talaga ang buhay broadcaster baga Kuya Names, ano? Pag talagang maigos-igos, talagang minsan may nangyayari talagang araw ka. Pero okay naman da ang boses ni Sir Mar. Pwede na nga ning mag-video okay. Pwede nang mag-video okay na naman. Baka po sa aga, Sir King, makabalik na po ito si Sir Mar digi sa programang Aramo. Tagari, balita ko man yan ni Kuya Names, dakulon ang nakakamis. May nakaroon ako dyan sa Daraga. Namimiss ko na ngaya ang boses ni, ni Mardila ngaya. Baka, sabi ni Sir King, baka ngayon nanganaan kakakanta. Ay, posible mo nang God, Sir King. Bati dyan baga sa Santo Domingo. Kunyan baka dyan, Sarong Banggi Festival. Pagarayunan ki boses sa pagkantakan Sarong Banggi. In honra kay Lolo Potenciano Gregorio. Ano natin suping istorya ko? May nakaroon ako dyan sa Daraga. Namimiss ko na ngaya Diyos ang boses ngaya ni Sir Mardila ngaya. Pero ang aldaw ko na ngayon day narudangog ngaya ang boses. Namimison ko na ngayang madangog sa radyo. Mati iba nga, pag nasa radyo ba ngaya ang boses, sweeton ang boses. O niya ko, iyo po niya ko, baka Webes po niya ko, makabalik na ito si Sir Mar. Niya ko, tagasayin ka niya ko, Sir. O tagasayin ka niya ko, sabi ka itong nagapot sa Kuya News. Diyan niya sa Barangay Banyag, paradangog talaga nga ako ng DCGB. Pero nag-enjoy talaga nga akong madangog ang boses ka ni Sir Mar, lalo sa mga pigi-istorya niya sa Aramo niya to. Tadakol akong nakong impormasyon. Tapos nagtalikod na Kuya Names. Ay, nyako, alat lang po nyako ta. Nyako, ano po nyako ang pangaran mo? Ako ngaya si Rodrigo. Diyan sa Barangay Banyag. Diyan sa Barangay Banyag ngaya, Diyos. Para ngayon, na-miss ko man sa nangyay ang boses ni Sir Mar. Mula sa mga pag-share niyang info sa Aramo niya to. Ako ngaya si Rodrigo. Pangyari Kuya Names, Rodrigo pala. Sabi ni Kuya King, mag-inom ngaya kay sa labat. Tama yan Kuya King. Ako, iyo man ang kunyang ko, ang pigi-inom ko. Ang remedyo ko pag rinamamati kong may something sa boses ko, medyo lubog ang boses ko, igwang dulce bagakaan Kuya King, na piga sapa-sapa ko, chewable candy siya, na piga sapa-sapa ko, pero ano yan, ginger flavor. Talagang nanamit mo ang hagod kan harang sa halunan mo. Tapos ang pagkaaga, may nainom ako kay tong salabat. Igwan na baga ki salabat na nasa nababakal nang nasa pouch na. So pigbabakal ko nga ikan Kuya Names na salabat. So may halo ng honey, pero powderized yan. Yung pigiinom ko pag minsan. Talagang magayon sa magayon sa boses, magayon magparakuro kanta. Lalo kung nasa banyo. Pato na ba yan Kuya Names? Pag nasa banyo, yun ang panahon na minagayon ang boses minsan talaga unfair man ang mundo. Pero at least lamang, igaw man lamang ki oras na nagagayon ang boses, maski pang banyo. Oy, bueno po mga tugang, gari ang balita ko, puspusan ngunyan bagaman ang pinagigibong vaccination, anti-rabies. O kung may mga ataman po kita mga friends na mga ayam buda ikos, pabakunahan ta po sinda kontra rabies. Ta kung marumduman po kita so naging irestoryahan mi dyan sa DOH Bicol. Pag-arog niya kaining mainit niya ang panahon niya Diyos.
Bako sa ngaya tawong daing kwartaan mainit ang payo. Pati ngaya ang mga ataman tang mga ayam budaykos, nakakamati man niya iyang kiinit. Diba? Kaya pag mainit baga mga friends, mainit man ang payuta. Diba? Kaya kung may mga atamang kitang ayam ikos, pabakunahan tapos in the kontra rabies. Tangan hindi kita makadiskwido sa iba. Boda dahil man madiskwido sa tuyang mga ataman na ayam. Tayan baga virus man iyan sa mga ataman. Diyan nga ni sa daraga, gari ongoing dyan ang mga vaccination kontra rabies sa mga buro barangay. Yeah, pwede po kamo maghapot man siguro dyan sa Municipal Agriculture's Office. Baka mga ining simanang ining mga tuga, makapasyar kita dyan. Maaraman ta so iba pang schedule. Kan mga barangay na dudumanon ninda, tangali na magtudok nin na anti-rabies vaccine. Buda digdi man sa syudad kan Legazpi sa City Vet ba ito at Angel, ano, gara igwa masintang pinagigibong spersos na makapagbakuna kontra rabies para iwas rabies kita ngunya na summer season. Kundi bako sana nga ni summer season, kundi sa oral daw ta dibisil bagayan mga tugang. In fact nga ni, gari medyo makamurumundo nga ning bareta na nagkapirang taon na priming consistent da ang Bicol region when it comes to rabies cases. Yan, sabi kan Department of Health Bicol, ang sakmal ngaya o kagat ng aso o pusa, saro ngayon sa mga karaniwan na pwedeng mangyari pag arog kaining tag-init. Na iyan ang mga kagat ka na ayam, ikos, pwedeng magkausanin na rabies. Diba? Sabi ka na Department of Health, pag nakagat ka na po, friend, kaya ayam o kaya ikos or na nasakmal ka baga, nakamrag ka, yan, hugasan agad sa dumadaloy na tubig o sabunin ang bahagi ng katawan na nakagat ng aso o pusa. Hugasan ang sugat gamit ang sabon at tubig ng 10 hanggang 15 minuto upang matiyak na natanggal ang laway ng aso o kaya pusa. Huwag piliting paduguin ang sugat, panatilihing malinis at huwag takpan ang sugat. Sumangguni agad sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Yan, tayan po baga mga tugang. Actually, birao na maray na may makasurvive sa rabies. Sabi nga ni kato dati ni Dr. Ferchito Avelino, so Assistant Regional Director po baga mga friends. Assistant Regional Director po kan DOH Bicol. Ito ngayang mga kumpirmadong kaso ngayon mga rabies. Human nga ito, mga casualties nga ito, mga day talaga ngayon nakasurvive sa rabies nga tabi Diyos. Pag na-record ka rin daas sa rabies case, ito, waki 7 persona na rabies cases dito sa Bicol region. Sa Kamsur yan, buda sa Sorsogod, sa Sorsogod ata ito, buda anom sa Kamsur. Bali 7 sa buong Bicol region. 7 man itong casualties kan na rabies. Kaya iyon ang saro sa mga dapat ang likayan. Kaya baga ang mga ang mga otoridad, sige man ang pangapodan sa mga may sadirin ayam na maging responsible pet owners po kita mga friends. Dahil pagparapabayaan ng mga ataman ta na nagpaparabaralaw bagaw sa tinampo, di ba? Lalo pati Kuya Nems pagbanggi. Sarong beses Kuya Nems, nag-drive ako kang motor ko, nawalat ko sa lisensya ko, taang lisensya ko kaya, pigkag ko sa wallet. Nawalat ko sa lisensya ko sa boarding house. Pag abot ko dyan sa Barangay Maroroy, dyan sa may Doña Maria Subdivision, Kuya Nems, ara mo yan? Ay, niya ko, may checkpoint. May checkpoint niya ko. Kinurab akong maray, Kuya Nems. Taday ko dara sa lisensya ko, nawalat ko nanggad sa boarding house. Ay niya ako, may checkpoint, pangyari niya ako kayo ni. Dakulo na grupo-grupo, nagtitiripon.
ito pala, ang nanti-checkpoint na dyan ko yun, mga ayam. Pag maagi ka sa tinampo, hapaan ka na tulos. Pangyayari niya ako. Ay, sus niya ako. Bati na walat ko sa lisensya ko. Mati-checkpoint kita ka mga doggies. O, dito po mga friends, pag para pabayaan ang mga ayam tang nagparabalag-balag sa paligid. Nagkakausanin kurab. Nagkakausanin kurab sa mga motorista. Pag nagpadalagan ka na bagay Kuya Nimes, pagpadalagan mo kang motor mo, sumunod sa imo, nahiling mo, nakangangahon, nahiling mo sa duwang pangil talaga, nag-uldo. Mati pag sa mga oris kinita baga, dahil ka man dyan makapadalagan ki makaskas kang motor. Tapos, dalaganong ka kang ayam. Ay, makakurabon baga yan. Yeah, bati minsan baga, ang mga buhing ayam, minsan, lalo sa mga tinampo, delikaduho na maray sa mga motorista. Minabigla sa napating balyo iyan. Siyempre, nakikigig man ang mga motorista. Iyang rason minsan, minasirimplang lugod. Diba? Kaya nakasalalay man iyan sa kamot kan mga pet owners na magin ano sindaman, mga responsabling paraatan. Bueno mga friends, alas 12 na, alas 12, 5 minutos bago mag alas 12. Mapahingalo kita ni nagkape ng minutos ta. Tod-tod sa bareta alas 12, kita man po ang mag-iba-iba manggiraray mga friends. Padagos lang kitang nakatutok sa Radyo DCGB para sa mga maiinit na bareta ngunya na aldaw. Sa ngaran kan nakaibanta sa Lado Technical, Nems Flora. Sa IT, Richard Astor Asintrasia Litana. Sa newsroom, yaon dyan, the one and only Mutya ng Kagbakong, Angel Mustaza. Kaiba dyan sa Jenny Machibalyaran, asin sa irarom iyang kan supervision ni News Director Mar de la Cruz. Mga friends, sa konsentong nakaibaan sa programang Aramon Nyato, ngunya na aldaw nin Miyerkules. Ako po si Joshua Bino. Thank you very much. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na